Halo लोगोफोर वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। नोंथांमोनखौ आंनि बे गोदान भिडिअ फिन खेबसेयाव बयखौबो बरायनाय थाबाय लोगोफोर। दिनै बैसाग दाननि 1 तारिख। बिनिखायनो आंनि गोसो गोरबोनिफ्राय गिदिरफोरनिसिम बयनिसिमबो खुलुमनाय जासिहरनाय थाबाय आरो उन्दैफोरनिसिम बयनिसिमबो आंनि अननाय आरो सिबिनायखौ जासिहरनाय थाबाय। लोगोफोर जों दिनैहाय गामिनि आरो न'नि गासैजोंबो मान सन्मान लालायलायगोन जाहाथे जोंनि फिउचारा मोजांनिफ्राय मोजांसिन जायो। नोंथांमोना नायलांबाय थादो, भिडिअनि गेजेरजों आं देखायलांनो नाजानोसै। बयनिसिमबो हेपि रंजालि बैसागु लोगोफोर। बयबो रंजादो मोसादो ना मा होनो लोगोफोर। बिदिबा नायलांदिनि लोगोफोर। लोगोफोर दायो जोंहा नै मा होनो जग होखांबाय। जग होखांनानै दायो गिदिरफोरनिफ्राय सन्मान लानोसै, दायो खुलुमनोसै। नोंथांमोना नायलांबाय था, ओमफ्राय मोजां मोनोबा लाइक कमेन्ट साबस्क्राइब। नैबे उनावबो नै सिख्लाफोर दं, लाइक कमेन्ट साबस्क्राइब दे लोगोफोर, मावनाङा। Saya handshake lah nih apa pari?
Thank you. Pero, handshake lang na pa rin. Hi guys. Nabol. Lu mulai sih berapa? Handshake. Subscribe kan dulu nih. Dừng lại cái handshake lại cái. Luôn mà. Handshake chứ. Ah, bulan ni kena guys, ni buat satu barang. Mozzang. Untung nih. Set kau belum nonton bau mah. Guys nih. YouTuber na? YouTuber nih. Online वाले di sana dengan. YouTuber. Bisa gini. Bisa apa YouTuber tayang langsung. Angni arah Di entertainment channel ni Malik BSG entertainment channel lagi der. channel ni sebenarnya memang bukan nama. Angni video nu jawab bitang Z entertainment na gerban manggan. Oh ini kau pun nak. Dengan mana mula? Arah di blog. Belum mah. Belum dinak jebak. Nah. Lebih bitang pongbai, bitang apa YouTuber, bitang apa channel dong YouTube. So binya salah belang para kemudian ke mas sabai. Arah di blog lebar. Arrazi blog mabayaw YouTuber nan subscribe na hide, abrai like, comment, subscribe kam nani support kalam de bitangko. Support kalam guys. Funny video bini channel au nugel guys. Support guys.